Tóile ehón bidecór hóbor de asé becá-becí hora, bokaboki, kobza gorá gorí. Larái nogoríyoré, larái nogorí kobza gorá. Ela hoçé inán hoódde óile Siriyat mazé. Siriyar hókumotor de asé Al Julanir musolmanor mujahétor nam diyoré Samberaya mujahét. Íte Turki, Amerika, Israil tinnán decór bol loiyoré 12 dinot mazé fura Siriyaré kobza goijjé. Ítara tinnán dec iíne de asé kurbainna gorulla, gorur nolalla kuñre zendilla suñi gorí táke, héndilla suñi gorí tákkil de tinnán dec iín. Israil, Amerika, Turki. Israile kobza gorát asé, Amerika telor kuagín nizam mari roiyé, Turkiye de asé buijjó suer. Hotá ekkán hóraf laileyó, keén goittám fua forer. Tóile Siriyattún Gulan Háit ziyán asé yían tó kobza gorí baade Al Julaniye ekkuare hagose fonnaye di félaiyé, di baade ziyán Suwaida thon ziyán asé, yíanot mazé Druze community hoiyóre uggúa koum accíl, híbare Israile bol di Al Julanir loi fight gora bái. Israilor modot loi ehón Druze community hoódde híbaye mari, zibá bortoman ehón Siriyar hókumot, Al Julanir hókumot asé, hítare thon yíanottún nelai di félaiyé. Thonor nam ki? Suwaida thon. Saiyé fire thon ekkán folla, fara folla, nota je fura thon. Fura thon hoile hottóran hoódde tákile añára Bormar mazé ziyán Rekkain Prene ziyán asé, Rekkain Prene zettór héttor thon. Saiyé ar moto Mondu thon folla, Busidon thon folla. Endilla no, fura thon. Suwaida thon yían loi félai baade Druze community loi edde Israilor fouj ókkol loi hítarar bouthare urai urai zaga bazaga lagai di, ziyán mazé niki Siriyar foujor de asé gáñthi ókkol accíl, héçe boutha lagai di video gorí duniyaire dehár. Al Julanir de asé ziín niki mujahét hoiyóre nam dil, hítara dái giyé goi. Eén ki hoór? Al Julanittún zodi power no tákile 12 dinor mazé ettór ekkán dec keéngorí loi faijjé? Ar mottó intin de asé ar hodúne kedai diyóre hítarattún loi félar en hoódde óile, endilla kiyólla ór en hoódde óile, thiañ di besa giyé dé. Tóile ela Suwaida thon yían loi félaibo, yar baade arekkán loibo, arekkán loile mane Turki, Turki loi border. Tóile Israile Turkiré loibo hoiyé dé, Turkiré kobza goríbo hoiyé dé, Iranoré kobza goríbo hoiyé dé, Pakistanoré kobza goríbo hoiyé dé, híin aiyér né dhake dhake. Tóile ehón Suwaida thon loi ar Gulan Háit loiyóre border Iranó fore. Ar de asé Israilottún de asé 2-3 házar, 2000 foijjonto duróttun mizail Iranot mara foribó né? Naki Siriyattún zomin lodde híinottún maille ebbe dháke no né? Keén asé né emon lage? Etolla musolmanor akida zodi ki, akida zodi thík no óile, musolman bicí duk fa. Musolmanor lidar zodi ki thík no óile, hé decor pablik beggúlune duk fa. Siriyar hókumote ehón Druze community hoódde híbare mare, hítara uitarare mare, cótkara 10 guli zodi ki ducmoni ducmoni gorédde héçe foille, ar 90 wá am maincór héçe forer. Keén hoó? Bura bura manúic ókkol señsai señsai mari féladde, señsai. Alhamdulillah, añára Rohingya kom bicí bout bála no né. Arkanor mazé mamala óiye, montor de asé Bangladecor mazé aiyóre fana gán loi faijjé, jannam basai faijjé, zedún moijjé ri, ere to no more de hono no, bout moijjé kemot. Moriyóre zetará asé ítara homse hom azadir ekkán niyác loi farer. Jan asé en hoói de asé, niyác loi farer de yián Allar hañsé cúkuriya. Hái, zaábo. Yar baade zai Racia edde Yukerein loi zobordos larái soler. Yukereinor raza zibá asé, híte de asé Amerikattún thiañ loi, Amerikattún hátiyar loi, Yukereinor máze ziyán niki mineral fade héndilla ekkán thon, yían de asé Amerikare di félaibou hoi hagos fonna goijjíl. Ehón Raciaye mariyóre zaga yían kobza gorí félaiyé. Raciaye hoódde hondilla, zodi ki Amerikattún mineral ín lagedde óile añár loi konthák gor, añár loi konthák goillé faibi, noóile nofaibí, en hoói de asé ofar diyé. Amerika aró gorom ói giyé goi, aññí toré de asé Moskó foijjonto maijjum, en hoói de asé hátiyar ókkol seflai gorát asé. Háir zañbou. Iran edde de asé, Israil loi de asé bokaboki soler. Israile bokedde hondilla, 6 hafta thaim diyé Iranoré. Zodi 6 haftar máze zodi ki etem bom banadde, yureniyam bana hín zodi bon nogoródde óile, aññí mariyum, honó mizail rakí nofaribí tui, 400 kilomitar zai farede héddur rai faribí de. Yar baade 2000 kilomitar zade héndilla, 1000 kilomitar zai farede héndilla mizail rakíto nodiyum en hoi Israile boker. Irane hoódde héddur dom tákile de asé tui mari sa, en hoi. Ítara bokaboki. Yar baade Cina loi edde Taiwan loiyóre bazabazi. Hotúnot maramari óiye, yíanor honó geranti nái, bokaboki soler, hángama, háñba ókkol dehár. Háir zañbou. Yar baade zaiyóre Arkanot máze ziín niki Ruáingga ókkol asé, hítarar uore mosibot soler. Arkanot máze Ruáingga asé de ítara hána faní loi becá bicí duk far, lorasora loi becá bicí duk far, fottí fara fara Mog bagiye zai zaiyóre hoódde tuáñra loi añára loi bái bái. Tuáñrattún añárar hotá mani zaa foribó. Honó Ruáingga hátiyar dóroiyaré de asé tuáñra zaga di nofaribá. Zodi zaga doó de ói tákile ze fara de fara yíanoré zali di félaiyum, háli fara no, manúic uddá zali di félaiyum. Arkan hoóde yíanot máze hoóde Mogó tái faribó, Ruáingga tái faribó. Mogor hotá mani soledde óile, nosoledde óile zobinor uore azadir sáte Mog solibó, zobinor nise Musolman azadir sáte sola foribó. Buzótto icára hotá ari. Zobinor nise mani hoborostánot eri, hoborostán banai dibo hoódde eri. Tóile ehón Arkanor gúnolla becá bicí sintar hotá, becá bicí fet furede hotá, beggúnottún de asé modot gorá forede hotá. Kintu modot hone goríbo? Iín age ya 2-3 bosór age honókiya baijjé hoilé modot goittó de, ehón honíkkare honíkka modot nogoré, modotor hotá hoódde óile iín noódda fúne. Óine náki no? Thík ná bethík? Tóile ehón hotá óilde ze zene faro héne, ziín besi faro besi, honó dhoilla Arkanottún neeli aái zai óile.